Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndiponso atiramba sulire kuti chifukwa chani tikuyena kukhala ndithu Kabambe ngati president mdziko. September pano, Your Excellency the first Senate to become 16 September. I go to Ndidzaika senior group Ntaja. There's go on Semana Mulibano. Inusa mena go Mungo Emilia senior chief yatu. Ule mwana vice president yatu wapusa ndicho ni honorable Salamula, National Director of Operation, National Organizing Secretary, Kabambe Walonjeza, Director Maya Region, Director Nyamata Region, Niba Committee Executive Iliyonse. Amainda bambo Nyamata Dasungwa na moni nose. Ifeba no the Western President. Wemi about 16 September. Timango funa inyo Mungu kwanilisa. Koma ifeo da kontakale. Ndipo kifuwa jani, tiburito na Ndidzaika Kabambe. Akala president ba 16 September bana. Ata leo akala budget director. Ndamena maone sesa kumakina budget. Kuli Malawi zipo lizienda wino. Antuazikala nindama matumba. Lelo zibambo tumbo tawi ya kubao. Kutawa zolengeza. Ifo ndama matumba kulipe. Kai mane kandalama zimapeteka. Anyemateka nene mene. Kutaka kamene kwa anali reserve kwanzi kabana. Amena maone sasa kulituma. Kisamango komo kangani mene kwa jeu komo kena bakari baro. Omanso kai mene. Atundu anali wasika ntengo. Sopo wani makula mosika ntengo. Fertilizer wani anali by 18,000. Omanso kakale mafuta anali wasika ntengo. Lelo fertilizer wafika ba 150 ifedi waniza. Muhisto ya Malawi. Andukumala wasa ndoa kujibidana kumadabwa. Kuna baba nyamula kututu. Tiboni na chaka chino. Koma ntai mene yao atawatia fertilizer kumunda kama kolola. Koma chaka chino sisi mjidika. Masiwa wa sisi mjidika. Kubata na chokoleni. Nisagala kuise mfoki. Nukupa mpani bana kulinga tufuna wizi tuzishike. Nikule zitutosika tengo. Teti kama leto kena lisogabana. Achama ni kwa musika. Amadanda ula zifukuno. Your Excellency tukemi yenu kwa mili. Kunoka kwa malama jika. Kanaka lokalo lotukuka kifande lokalo lima beleza demokrasi magi. Kwa malama jinga. Kanaka lopasi wa ulemu. Kupata maboma ose. Limene lina akula tukamoto. Malai muno. Kwa malama jinga. Mabeto wake atukuna kufutika. Sereta saa kulatira. Nise undio kutukuka. Kwa maso ngakari nsika. Kuri ni akulisika waku Ntaja kunoko ndio pesa kisoni. Kwa masika huu. Kujina kontribute ndaraba za mbili kupira kuoma. Majinga muno. Mafumu hali hapa. Ama ina kutali kupira kuoma. Baba ni kutali antuali kuno. Antukunango kaya masie. Obada ntoko ya nganina. Kutakasade kuli bama. Nikutali ama ina ntunda watali. Kumano nga ndarama za mbili. Wamene mutenga inu bama. Basisi setepa bana. Agani zena ntoko majinga. Kuli na uso zikandi ya ntoko ya nganina. Bama nalisi ya kumapili huko. Nukumao nela mitengo huko. Atukunango zia nganyela oka. Obada wina aliyese. Bama nilede ukala kuno. Kudatwa wawa wazione kuda tisi ya tundiao. Aoza ofesa kakulu ndiao. Ofesa medinga vide ndiyo. Wabasa Malawi muno. Katikula kamenda kufutika kwa mbili. Nde mafumu. Akupira njito za boma. Kwa kumala ndira zonyenyeka. Machenje. Amina kumala ndira. Ninakumva nibanda kuli bame mutenga boma. Musale megeza mafumu kudanza ndira katukole megezeka kena kazi. Mafumu ambi. Ngakala jana au sangapila ku private. Drama zoni mina private sangakale na. Ngakala kabuda sangiro kupila kusegende ku university. Ati mwana ni mafumu. Shwa drama ya imene majema na ndira. Nyocheka kuline. Sinikate kuine na bano. Kuli nitangine sala leo ya mafumu hii. Ndiye kuli ngakale maukata washo konekela. Ngakala ya wakutenda na ya ungaja. Jijimale. Ifeni
ndipo ntaje yasita ndikunyadileni kwambiri kuti inuyo mumafuna zinthu zakuti zikuthandizeni takhala ndi anthu koma sabato zili panozi ndiyeni mavuto okhaokha matinga kunoko kuntaja kuno ngati anthu akuchita bwino ndikumakhala ndi zinthu zawo chifukwa cha anyamata athu amene amakagwira ntchito mayiko akunja koma sizikuyendesa bwino chifukwa ndalama kuti asinthe ni ndalama yambiri imene akuiwononga kuti akapange zinthu zozidalira pa iwoka ndikuyembekezera kuti pamene mwanena bwana kuti mukangotenga upresident pa 16 September boma lililonse mupereka zoziyenera zawo kunoko azipanga wokha ndi ndalama zimene azilandira ndikunyadireni kwambiri ndi president ekhaya amene mwayenda ndikuona mafuta onse amene ali Malawi muno komanso makamaka mafuta amene ali kuntaja kuno amene anthu akumayenda chokwawo kumapita kuna mayuchi kumakhala ngati zosali mwachinga muno zipatala zosalongosonga azimaye kumavutika kuti akathandizike akumayenda mtunda wautali komanso akachita malifeo kuti apiteko ndikuchamani na chama ndi kuti maambulasi kulibe komanso maukwati ade kuno ali kwambiri chifukwa alibe zisanzo zabwino leo ni siku tukuka kuti akabwira ntchito kuti komanso akaputira kwambeni bwana mudiwombose mafuta amenewa amene mukulemekeza azibambo kuti akhala ozalia pa iwoka anyamata ndi amayi akhalenso ozalia pawo azibambo watu musaone choncho samanena mafuta amene makumana nawo ena mwine maukwati atata chifukwa chona kuti alibe ndalama zokuti azitumichira mabanja awo mabizinesi sakuyenda bwino aduka bwana pamene mutenga president ithandizeni kuti Malawi mukule pamoto mamoto amene tili nawo ife kunoko kumachinga kuno walowapaka na mutima tikusowa kukoliso pano tikakhala kati kuti moto amene uzizira uli mutima mafuta amene tili nawo tipemphe Mulungu bwana akusogolereni akupaseni ife zimene tifuna kuti mukale president mutiombole mafuta amene ife tili nawo ndi mawu amene wabwana ndimati ndikuzusireni amene afuna kuyimirira kuno ngati MP olemekezeka opposite walemekezeka blessings takunyadirani opposite nyamule komanso tingi akaisalatu bano akaisalatu walemekezeka akaisalatu walemekezeka ndikupase nipaka opposite kuli muyankule kuwapase mwani anthu komanso mwalandire bwana kuno kuntaja walemekezeka opposite chipagira mwamba UTM sogolo latu siko mukwambiri ulemu kwa president achipani cha chitokondedwa cha UTM Dr. Daliso Kabambe ulemu kwa mai akwawo amene tili nawo pano ulemu kwa mlangizi wa president mai Patricia Kaliati mulandire ulemu wanu ulemu wina ndipereke kwa onse amene aperekeza president aku region ulemu upite kwa mafumu athu nonse amene mwafika pano komanso ndisaiwale a district governor constituency governor ndi anzathu onse akuchipani azimayi ndi azibambo amene mwafika pano anyamata ndi asungwana amene muli pano mulandire ulemu wanu UTM sogolo latu choyamba a president tikulandireni nadziwa kuti mwatopa chifukwa cha misewu yovuta nali ku nayuchi amene afotokozera aislaji amene ali chairman asika wantaja komanso ndi ashado kansala athu akuno afotokoza kuti pali njira yachidule koma mwadutsira kutali mwina akutsata kuti mudutse njira yabwino ngakhale si yabwino ife kuntaja takulandirani takulandirani manja awiri a president anthuwa anawuzidwa kuti mubwera 10 koloko koma bwana anthuwa sana anaone kutopa kudikirani chifukwa choti afuna amve mfundo zanu zotiabuka zomwe mutayendesere dziko lino kuyambira pa 16 September 2025 bwana president time pano si constituency yathu constituency yanga maka yambira musewu mukupita kwinako constituency imeneyi ili ndi mavuto ochuluka ena fotokoza kale shadow councilor kuti ndi mavuto amadzi amusika komanso tili ndi mavuto akulu pa secondary school ya Ntaja
Sekondari school ya Taja inatengedwa ndi mphepo kale kale bwana, kuti mukaione mukamva chisoni. Choncho bwana, mukazatenga boma pa 16 September pano, tikuyembekezera kuti mutikonzere bwana. Anthu amene mukuwaona wa bwana sio gawa ena chifukwa cha njala mwina apita kukaja, koma ambiri mwapeza. Anthu amene wakati mmamva kuti kunali anthu amene amafa ndi zitedze kumadya mizimu ndi amene wa bwana. Bwana ngati mmamva kuti anthu amadya zinthu za ntchire zowawa amafa, anthu ake ndi amenewa. Chifukwa cha chimenecho bwana ndiye chifukwa chake akhala akukudikirirani kuti amve kuti muli ndi mfundo zanji, kuti mukalowa mboma mwina anthu aone kusintha. Akakhala mafumu ndi amene wa bwana, zambiri zanenedwa kale. Nthawi yanga imene ndinayo ndiyochepa kwambiri. Aja mfumu apempha kuti muzabwere ku msonkhano okhazikika, zambiri mwina zakambira pa nthawi imeneyo. Zikoma kwambiri takulandirani kuno ku Ntaja bwana, zikoma. Tatogota kwambiri ya president yatu Nimatinde avete vice president honorable Salambula kuti akuzuseni kuti muyankhule ndina ntindi wanji kumene wafikana pano. Thank you so much, Your Excellency. Zigomo takalisa kwambiri bana timaganiza kuti tiyimbe pang'ono, timayimba pang'ono, timakalisa kuimba machalichi kapena so tikamati akuba toto ili muzidi aye ngatiso akuba toto muzidi amalawi takana tampaneti akuba toto akuba toto Chilanga watoto Chilanga watoto Akupa toto Akupa toto Soma kwambiri uno kuntaja ntumata kuimba kwambiri ule mwanu Dr. Kabambe amene ndi president kwela pa 16 September pano komanso ule mu Madam Bridget Kabambe amene muna kale first lady amene muna zilandira ku State House. Mwachidule ndingoti mauli makale malo mwake chipoya nthawi mafota apatse mwayi waukulu bwana president amene atatenge kuyambira pa 16 pano kuti akupatse zifundo zawo zochakwa kwambiri. Koma ndi ndima awiri okha amene ndimafuna ndikupemphe ino a Malawi akuntaja. Malawi akoza kukhala wabwino mabanja tonse tita mabanga zodalirana. Ndikutanthauza kuti banja la a group awo lizitanso kubanga konsira aneba ena kapena abanja aneba ena kapena mabanja ena aso achibale. Kutanthauza kuti tosefe takani mtima wokondana ogwirizana obanga chinthu chimodzi. Malawi unakoza kukhala okongola komanso wabwino ndipo tonse zikoza mati. Chachiwiri ndiyofanira kuti mwana wanzako akagwidwa nding'ona mu mtsinje wa Chire uja, mtsinje wa Chire ukuyenera ngati kholo uzilangiza wanzako uyu kuti asapireso kuti wanzako ngati wagwidwa nding'ona ku mtsinje kuja ukuyenera iweyo usamalitse iweyo komanso azikalako onse asamalitse asapireso kutiko chifamileso akalaniso akagwidwaso nding'ona mumunipe chasa Malawi amadi mpeshe mwanjovu sabiramo kawiri ngati bali anthu amene wamakhala ndi nkhope zosangala ndi anthu akuno kuntaja. Chifukwa chani demokrasi inabwera ku Malawi kuno chifukwa anthu ake adiwo inuyo inu koma ngati
anthu amene mukulandaula, anthu amene mukulira kwambiri, anthu amene mukulanda anthu ali adiwo, inuyo inu. Mundipesetse. Yenda na kuti mpenye monjo kusamarani, sababu kawiri. Fisi ndi fisi. Akachoka pililo, bila pililo, amakati yani. Fisi. Enawa, tidaona. Kuna kadama, asangala. Ndiye naja nthawi mwanza aja follow aja. Chakachilo sina peso zina. Amadenje, asangala, enanda. Akaja amwanza aja ndo follow aja. Chakachilo sina peso zina, chakachilo. Peso zina. Ndiye kulibe edi. Chifanya kujiangawa. Lacho zina mtu ngati. Kujiangawa Sana lomweli, tunawana niwa au kabidwa. Au kabidwa kwa masoba ya mudefu, kwa masoba ya polisi, ndiyo pamele chabadali jifunga. Pamele chabadali jifunga. Chifoda ayo mudefu sama hao anamiwa kula kabidwa ayi. A polisi sama hao naso anamiwa kula ni au kabidwa. Pamele jani jifunga amai mukuona. Besho ya ntawi, ndikupase ni mpara huko nila bwana mwayankule. Sio mkomili, amgabu dali sena mazi. Sakololato. One. Ipemerere. Joyamba, ndipereke moni kwa Mai Kabambe, amene muli pano. Ndipereke moni kwa advisor, president wa YouTube, Magesi Nyumba. Ndipereke ulemu kwa vice president yathu amene muli pano Magesi Salambula, a national organizing center, ndimakomi members onse a central committee. Timakonera maungu posachedwa hapa. Chimanga kulime chinakwera mtengo. Peteresa anakwera mtengo kwambiri sitakwanitse kugula. Ucha wa AIP sana dipatsenso kulosirira andire iya. Adi makinso anatseka chimanga chakuperera simapezekanso iya. Anyamataso sali muzinchito kulibe makampani anatseka. Ama business akukula zinthu mokwera mtengo kwambiri nawonso business apoterawo apansi. Zinthu zakwera mtengo ndizona mugwizana zakwera mtengo ndikachula chinthu muzili chakwera tamvana muopa chakwera. Wino wa democracy. Pasaka 5 zili zonse Malawi timapatsira mwayi. Ounika amene adindo akuila ntchito. Ngati adindo salagwira bwino ntchito timatani. Chotero achakwera tiatani achakwera. Pa 16 September pano achakwera tachotse. Pa 16 September Mukavotera Ine. Malawi. Mukavotera MP UTM ngati members of parliament. Komanso mukavotera council UTM akhale ku council yathu ya Machinga. Ndikuuzeni zifukwa zinayi zoti mukavoterere chipani cha UTM. Ifa choyamba tidzakonzanso chuma cha dziko lidzakhale mchimake. Chuma cha dziko chikakhala mchimake ndiye kuti ndalama yathu ya Malawi kwacha icha idzabwereranso kukhala ya mphamvu. Tikapanga zimenezo mitengo ya zinthu idzatsika. Fetereza adzatsika, shuga adzatsika,
100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za makonsolo aboma lililonse kuphatikizapo konsolo ya Machinga. Pano makonsolo ngati ya Machinga mandira 300 million kwacha, 500 million kwacha, 3 billion kwacha. Ndichifukwa kama akanika kukutumikirani bwino ifa UTM tidzakweza ndalamazi kufika nazo pa 100 billion kwacha pa chaka chilichonse. Chotero konsolo ya Mangocha ya Machinga kandira 100 billion kwacha acheya ansika ndiye kuti nsika uchaza kumangirani. Msewu wopita kuna yuchi utitsawika pula umene ucha ya UTM kuyambira pa 16 September. Komanso msewu wopita kungokwe kudzera kwa senior chief tidzawikiranso sala udzakhalanso budget yoyambirira ya UTM chaka chino. Ndi ndalama ya 100 billion kwacha secondary school manena icha kayukanika icha nyamata ino ifa UTM tiikonza imene icha ndi 100 billion kwacha imeneyi. Komanso nkhani ya vuto la madzi kulikonse kulibe mapaipi amadzi akonsolo ya Machinga ndi 100 billion kwacha apititsako mapaipi amadzi nyumba iliyonse kukhale madzi kumeneko musaka 5. Komanso ndi ndalama imeneyi 100 billion kwacha pa chaka chilichonse malaini amagetsi kumene kulibe akonsolo ya Machinga apititsako malaini amagetsi kuyikako ma transformers komata zaka 5 nyumba iliyonse dziko lino kuno ku Machinganso zikhale ndi magetsi. Ndi ndalama imeneyi 100 billion kwacha aboma Machinga aonetsetsa kuti maskulu onse akonzedwa bwino ali zipangizo zosiyenereza zipatala zonse zazing'ono za pa district zonse zakonzedwa zili ndi mankhwala osiyenereza. Komanso kumene kulibe madzi kupite madzi, kumene kulibe magetsi kupite magetsi, misewu yonse tiyikonze bwino. Komanso ma contractors omagwira ntchito zosiyanasiyana zimenezi mu 100 billion kwacha imeneyi adzakhala ma contractors akonkuno kuntacha. Tikapanga zimenezo chamati money segregation Malawi titsamba ukhala ndi COVID ntumba. Chachitatu ifa UTM tikalamboma titsayika 500 billion kwacha chaka chindi chaka mu ntchito za ulimi cholinga fetereza achipe akachipa fetereza tidzalimbikitsenso mpangenso program icha tinkapanga nthawi ya malemu a pingu ya subsidy. Anena kale olemekezeka Dr. Kaliati ine ndagwira ndi malemu a pingu ngati budget director amene ndimakasokosola ndalama kutsika mu ntchito za boma kuti zitukuko za boma zichitike. Chimodzi mwa chitukukozo chinali nkhani ya fetereza subsidy. Ifa UTM tikalamboma tidzayiyambiranso fetereza subsidy icha anthu ambiri mayi muno kuno kuntacha talandiranso fetereza wa subsidy. Ndiye ndi 500 billion kwacha metseke kulimiyi idzathandiza fetereza adzapezeke kwa wina aliyense, ena adzagule fetereza ochipa, ena wa subsidy. Tidzalimbikitsanso ulimi wa nthirira ndicholinga tizidzalima kawiri kapena katatu pa chaka. Uno timalima mpunga tizidzalima kawiri kapena katatu pa chaka, ena timalima chimanga tizidzalima kawiri kapena katatu pa chaka, timalima na ndolo tidzalima kawiri kapena katatu pa chaka. Ndi zina zonse tikalimbikitsa ulimi wa nthirira nkumalima kawiri kapena katatu pa chaka tidzayamba kudya katatu. Ngokwe zina zatulukira mu nthawi ya malemu a pingu, ngokwe zikazibwereranso mulamuliro wa UTM posachedwa.
tidzaikanso ndalama ina 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mafakitare. Tidzakhale ndi mafakitare osiyana-siyana, tikali matonje tikhale ndi mafakitare oumba nsalu opanga zovala, tikali mantedza soya tikhale ndi mafakitare opanga mafuta, tikali manandolo tikhale ndi mafakitare opanga daa, tikali mazosiyana-siyana tikhale ndi mafakitare achilichonse tikulimacho, kandi zipatso tikhale ndi canning factories okonza ma juices nzina zotero. Tikalimbikitsa nkhani ya mafakitare, anyamata ndi asungwana ali apa adzapeza ntchito mafakitare menemo. Chotero 1 million jobs idzateka sidzakhala yofuta. Tidzakhala mafakitare amadera onse a dziko lino opanga zosiyana-siyana zimene zikulimidwa mmene moja. Chachisanu ndi chotsiriza, ife a UDM tikalamboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Ndicholinga choti mu zaka 5 zoyambirira tidzatsegule migodi yonse chapera 10 dziko la Malawi. Kuno kumachinga tidzakhala ndi mgodi umodzi. Madera enanso migodi yosiyana-siyana. Mulungu anatidalitsa ndi miyala yosiyana-siyana. Dziko lonse lino tilinso ndi mafuta agalimoto komanso gasi dziko lomwe lino. Ndiye miyala yonse iyi takhala tikumangoyiyang'ana osachitapo kanthu. Ife tikalamboma tidzatsegula migodi yonse chapera 10 ndi cholinga chonena kuti mmawa mwakuti anyamata athu azipita kuchono kafuna ntchito migodi, azipita kukopa belt ku Zambia kafuna ntchito migodi, anyamata athu azipeza ntchito dziko la Malawi. Tikapanga zimenezo 1 million jobs sikhala yovuta iyayi. Mu zaka 5 zatiyambirira anyamata ndikulonjezana anyamata nonse Malawi mudzapeza ntchito, ena migodi, ena mafakitare, ena mu ntchito zosiyana-siyana zimene tidzazikhazikitsezo. Dziko la Malawi ladutsa mu nyengo ziwiri mu nkhani za ndale. Nyengo yoyamba ndi imene Dr. Banda anagwira ntchito ndi mafumu athu ndi ena tonse kubweretsa ufulu wodzilamulira tokha. Mbali yachiwiri imene idachitika ndi President opuma His Excellency Dr. Magesi Nyumba anamema Malawi tonse tikhale ndi ufulu wa democracy. Ndiye mbali ya Dr. Banda anatipatsa ufulu wodzilamulira tokha. Mbali ya His Excellency Dr. Magesi Nyumba anatipatsa ufulu wa democracy. Koma ngakhale takhala ndi ufulu wodzilamulira tokha, ufulu wa democracy, chatsala lero tikonze ndi ufulu wa pachuma. Ngakhale tili dziko lodzilamulira tokha la democracy, chimene sitinathe kuchikonza ife ndi nkhani ya umphawi ndi kusowa kwa chuma umoyo wathu. Lero dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko osaukitsitsa pa dziko lapansi, ngakhale tili pa ufulu wodzilamulira tokha. Tikubweretsa kusintha, koma kusintha kwake pachuma ndi chitukuko cha dziko lino. Tifuna dziko lino lisinthe pachuma chake. Tifuna Malawi umoyo wawo usinthe, akhale ndi dziko lowala, akhale ndi dziko lodala, akhale ndi dziko lodzidalira tokha. Chotero ife tikalamboma tionetsetse kuti makonsolo onse tikuwapatsa ndalama zokwanira zoyenera kukonzera zonse za makonsolo atumikire bwino a Malawi dziko lino. Komanso tidzakonzanso ntchito za ulimi, chakudya chizipezeka, tizilima zambiri zizipita ku mafakitare, tidzakonzenso ntchito za mafakitare, tizipanga katundu ochuluka, amayi, anyamata ndi asungwana adzapeze ntchito kumeneko. Tidzalimbikitse ntchito ya migodi, Amalawi ambiri apeze ntchito migodi. Zonsezo zidzathandiza kuti dziko lathu litukuke pachuma chake. Toyamba kutsogola pachuma ndi chitukuko. Chotero pa 16 September mukavotere UTM, mukavotere president wa UTM, mukavotere ma MP ya UTM, mukavotere ma councilor ya UTM. Cholinga tidzasintha dziko lino lidzakhale dziko lotukuka. Akuti yankhula osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.